tervist nendele vapratele, kes on siis veel jäänud siia seda päeva viimast poolt kuulama. Mina olen tõesti siin lasteaia esindaja, selle kõige väiksemate hääl nii-öelda. Ja lasteaia õpetajad tihti peale tunnevad ennast, kui räägitakse haridussüsteemist ja igasugustest uuendustest ja tähtsatest asjadest ja õppimisest. Et lasteaia õpetaja on nagu see, mis mina. Et mina olen nii väike ja mina ei tee seal midagi. Aga tegelikult ma tahaksin öelda, et lasteaia õpetajad teevad ja nad teevad tegelikult väga vahvaid asju. Aga mina konkreetselt saan rääkida täna oma tegemistest ja meie maja tegemistest. Ja uskuge või mitte, aga ka sellel rohujuure tasandil räägitakse meediakasvatusest ja lausa seda tehakse. Et minu ettekanne sai sellise pealkirja nagu meediamüsteerium. Ja ma mõtlesin selle peale, et müsteerium on niisugune tore sõna, millega seostub meil kohe automaatselt salapära. See midagi sellist, mida me ei tunne, mida me ei tea, aga mida me kangesti tegelikult tahaksime teada saada. Ja müsteeriumiga on ka selline lugu, et kui siis on nii öelda läbi uuritud teada saadud, et siis kaob kogu see salapära ja ei ole enam müsteeriumit. Ja tegelikult ka iga saladus tekitab küsimusi. Ja pedagoogidena me teame, et meie õpetamise viis on ka selline küsimuste esitamine. Ehk siis me esitame küsimusi sellise suunaga, et me suudaksime lapse viia mingisuguse teema juurde, et laps hakkaks ise küsimusi esitama. Müsteerium on ta ka selles mõttes, et ma julgen arvata, et tänapäeva lasteaia õpetaja, suurem osa õpetajad on tegelikult ju kasvanud ise täiesti teistsuguses meediakeskkonnas. Et mis meil oli? Meil oli ajakirjandus, ehk trükimeedia, raadio, televisioon, kinos saime käia. Meediakasvatusest kui sellisest, vähemalt minuealistele, pole kunagi räägitud koolis. Vaatamata sellele, et tegelikult ka meediat kasutati tolla ajal propaganda edastamiseks ja meie mõjutamiseks, aga sellest ei räägitud. Me isegi ei mõelnud selle peale. Ja selles mõttes ta jääb nagu lasteaia õpetajale pisut müsteeriumiks. Lapsele, lasteaia lapsele, kuivõrd ta nüüd müsteerium on, tihti peale ka ju meedia, mitte tihti peale, vaid ta tegelikult kui ju seondubki tehnoloogiaga ja tehnoloogia kasutamisega. Selles osas võin julgelt väita, et lapsed on õpetajast ees. Ehk siis need vahendid, mis on laste kasutada, ei ole sageli üldsegi mitte õpetaja käes ja ta ei teagi neid võimalusi, mida need vahendid pakuvad. Ehk siis meediamüsteerium oleks lapsele just see osa, kuidas meedia tema elu mõjutab. Laps ei oska võib-olla ise selliseid küsimusi esitada, aga õpetaja saab ta viia sinna maale, et ta hakkab mõtlema nende peale. Tegelikult seda muutunud kasvukeskkonda iseloomustab ka selline muinasjutu pilt. Kõik te teate seda muinasjutu naerist. See on minu ajal väga, väga tuntud raamat. Aga milline on tänapäeva lapse muinasjut? Ekraan. Ekraan on see, mille kaudu siis tegelikult kogu maailm ja kõik need muinasjutud tulevad lapse tuppa. Kui palju tal on valikuvõimalusi, sõltub nüüd täiskasvanust, mida ta on küsinud lapse käest. Mida laps oskab valikute all teha? Et millest nagu rääkides meediakasvatusest, et millest see meediakasvatus võiks lasteaias alguse saada? Ja tegelikult meediakasvatusest on juba mõnda aega Kristi Vinter rääkinud. Ja ma usun, et seda teadvustatakse vajadust, tuntakse huvi, kuidas seda teha, aga millest ta tegelikult minu arvates võiks alguse saada? Ta saab alguse kindlasti teotahtelisest õpetajast, kellel on julgus midagi uut proovida, midagi ette võtta, uurida ise läbi ekraani. Kui last tuleb ekraanist eemale tirida, siis tihti peale tuleb lasteaia õpetajat ekraani poole tirida.
et kui on selline tahe olemas, siis hakkavad avanema ka võimalused ja see õpetaja hakkab leidma ka neid võimalusi, kuidas siis neid teadmisi koguda. Majatasandil on kindlasti väga oluline see innustav eestvedamine. Eestvedamine enne kõike ühe kas või õpetaja näol, ka toetus ja eestvedamine juhtkonna näol. Alati peab olema keegi see mootor, kes tõmbab asja käima ja kui vanker juba liigub, siis võib ta vähemalt inertsist mõnda aega edasi liikuda. Teadmised ja oskused. Nagu ma ennist juba ütlesin, kui õpetaja tahab teha, siis kindlasti avanevad talle need võimalused, sest tegelikult ka juba praegu käivad kursused, koolitused lasta ja õpetajatele suunaga. Kui varem oli ainult kooliõpetajad ja lasta ja õpetajali nagu mingi osa seal tilpnes kuskil, siis praegusel hetkel jumal tänatud ma võiks öelda, et ka lasta ja õpetaja on juba arvestatav tegelane meie haridussüsteemis, nii et ka lasta ja õpetajate peale mõeldakse, mis puudutab juba tehnoloogiat ja kõike tehnoloogia kasutamist. Ja kindlasti on ka siiski vajalikud IKT vahendid. See on nüüd võibolla kõige suurem murekoht lasteaedade jaoks, sest et see vahendite baas ei ole esiteks ühtlane kõikides lasteaedades, nende kasutamisoskus samamoodi ja tihti peale ei ole ka siin tegemist enam õpetaja hea tahte ka sellepärast, et kui ei ole vahendid, siis ei ole vahendid. Oma praktikast võin öelda, et meediakasvatuse jaoks tegelikult kasutavad laste ja õpetajad väga palju oma isiklike vahendeid, oma perevahendeid. Kõik on kaasatud sellesse. Ja kui on olemas need neli komponenti, siis mina arvan, et saab toimuma selline pikem ja suurem hüppe tuleviku poole. Digipööre, nagu siin oli kunagi konverents kevadel. Ja see digipööre tuua lasteaeda. Siin kohal on siis mul hea rääkida sellest, kuidas see meie majas alguse sai. Umbes neli aastat või neli õppeaastat on tehtud meie majas meediakasvatust. Alguse sai see ühe õpetaja huvist ja entusiasmist. Tagasihoidlikult võin öelda, et see õpetaja olin mina. Ja ma ei oleks tegelikult jõudnud ka üldse sellise asja nagu meediakasvatuse juurde, kui mind ei oleks tiritud ühte projekti. Ma vabatahtlikult muidugi olin nõus, sest see sõna juba nii palju intrigeeris mind, et ma mõtlesin, kuidas see on võimalik ja mis asi see üldse on selline. Ja kaasas siis Kristi Vinter mind meediakasvatuse projekti. Meediakasvatusega tegelesin ma ise siis veel üks kahe aasta ja kui ainult rühmas iseselt. Aga vaikselt hakkas ka idanema seal kõrval projekt. Selline animatsioonide konkurs. Mõtlesime teha siin ühe kolleegiga midagi uut ja huvitavat. Ja esialgu tundus see animatsioon lasteaias no ikkagi täiesti pöörane ja üle mõistuse, et see nagu ei olegi üldse võimalik. Aga see esimese aasta projekt oli päris, noh, meie arvates edukas. Osavõtjad ei olnud küll väga palju, seal natuke üle 10, vist 12, kui ma täpselt mäletan. See oli üle-eestiline, üle-eesti peale 12 õpetajat julgesid tolla ajal ette võtta animatsiooni. Aga mul oli tohutult hea meel, kui tegelikult see nii-öelda parimaks osutus ühe väikese koha Kilingi Nõmme lasteaed. Ka teisel aastal tegime seda projekti ja siis oli juba osavõtt suurem. Tegelikult ka see nüüd tehes reklaami, siis see Põnger ja multikavõistluse nime all YouTube'is peaksite saama näha neid animatsioone, mis on lastega siis tehtud. Nad on küll jah, väga algelised, aga siiski on midagi tehtud juba. Ja kui siin eelkõneleja rääkis ristmeediast ja sellest koledast kollist, mis seda last hirmutab ja kuidas läbi animatsiooni tegelikult saab sellest jagu, siis ma võin öelda, et jah, ma saan, et lasteaias tõesti saab seda teha ja lasteaia õpetaja saab seda teha. Nii, edasi hakkasid siis nii-öelda teiste rühmade õpetajad meie majas huvi tundma, et mis asi see meediakasvatus on
ja mida me teeme. Ja me keskendusemegi rohkem siis juba oma maja siseselt. Ja otsustasime, et me teeme meedianädala. Et see on siis ülemajaline, ühel ja samal nädalal siis kõik rühmad tegutsevad meedia tegemistega. Oli vaja väikest sisekoolitust, et üldse aimu anda teistele õpetajatele, mis see on. Aga see tegelikult osutus väga edukaks, tehti tegevusi rühmades ja korraldasime ka ühe kinopäeva nii kõikidele rühmadele. See kinopäev ei olnud ainult lihtsalt multifilmi vaatamine, mida võib-olla mõeldakse, et noh, vaatame multifilmi ära ja ongi meil meediakasvatus tehtud. Oh hei, tegelikult sinna juurde käis ka metoodiline osa, mis tähendab, et ka õpetajad vaatasid, kuulasid, kuidas peale filmi või animatsiooni vaatamist viia läbi vestlust, nii et sellest filmi vaatamisest saaks ka meediakasvatus. Lastele see tohutult meeldis, vaatamata sellele, et seal tuli siuke analüüsi osa. Ikkagi see meeldis ja nende poolt oli ettepanek, jes, teeme järgmisel aastal jälle. Nii, ja kui õpetajate tagasisidest tegime kokkuvõtteid, siis õpetajad olid ühisel arvamusel, et tegelikult selle nädalajaga ei saa veel mitte midagi teha. Sa vaevalt jõuad midagi nuusutada, lasteaias on 5 päeva ja kes on rohkem kursis lasteaia päevarütmiga, siis teab, et tõesti see õppimise osa või õppetöö osa on suhteliselt väike. Võtsime ette siis küllaltki suure ampsu ja tegime meediakuu. Ja meie meediakuu selliseks põhiliseks märksõnaks oli meedia loomine. See tähendab, et püüdsime õpetajate tähelepanu viia meedia tarbimiselt, meedia loomisele. Kui siin ennem räägiti meediapädevustest, siis üks osa sellest on kindlasti oma meediasõnumi koostamine ja edastamine. Ja meie siis majas tegime, õpetajad said ise oma oskustele ja tahtmisele valida siis teema, millist meediumi nad kasutavad, millist meediasisu nad analüüsivad ja uurivad ja mille nad siis lõpuks esitavad. Esialgu see muidugi ehmatas õpetajad, et 4 nädalat, püha müristus, mida meil on 4 nädalaga teha. Aga see meediakuu oli planeeritud niimoodi, et esimene nädal käibki ettevalmistuste tegemisele, sest et õpetajad peavad arendama ideid. See, kui meedia nädalal osales, ütleme, et lapsed ja igast rühmast üks õpetaja, sest ei olnud pääsu ju, oli ju vaja meedia nädal teha või jah, meedia nädal läbi viia, siis meedia kuul me seadsime ikkagi eesmärgiks, et tegemist on meeskonna tööga, ehk siis mõlemad õpetajad, lapsed ja ka lapsevanemad olid kaasatud sinna. Ja ka lapsevanemad nii oma oskuste kui ka tehnoloogiaga. Esimene nädal siis läks selliste plaanide haudumiseks. Teisel kolmandal nädalal tehti konkreetseid meediategevusi juba rühmades ja kolmas nädal jäi siis rahulikult selle meediumi koostamisele. Et ei olnud sellist tormamist, õpetajad olid väga rahul, nad jõudsid ära teha ka kõik muu tavapärase, nagu iganädalased ujumas käimised, kõik oma sellised tavalised päevarütmid said ka samuti tehtud. Praegusel hetkel oleme siis jõudnud sinna maale, et meie majas on meediakasvatus viidud sisse õppekavasse. Ta ei ole küll riiklikul tasandil veel kohustuslik ja olemas, aga me leidsime, et see on siiski hea ja vajalik läbi viia meediakasvatust. Ma arvan, et kõik eelkõnelejad on piisavalt püüdnud teile selgeks teha, miks see vajalik on, et ma isegi ei pea hakkama seda kõike üle kordama. Ja meediakasvatus siis lasteaias tähendab siis nende samade meediapädevuste arendamist, aga lapsele temale eakohaste väljenditega keeles mängulisel viisil siis uuritakse meedia olemust, erinevaid meedia liike, meedia sisu, ei vaadata ainult multifilme ja ei vaadata PowerPointi. Et sinna juurde käib ka midagi muud.
Meediakasvatus siis algab meil õpetajast. Et õpetajal antud see võimalus otsustada, millal, mida ja kui palju ta teeb aasta ja õppeaasta jooksul. Aga mis on kindel, on see traditsioon, mis me oleme juba vaikselt tekkimas, ikkagi meediakuu, mis tähendab ülemajalist projekti. Et kui isegi õpetajad ei leia endas seda tahet või jõudu nii-öelda kogu aeg teha või mingitel perioodidel, siis vähemalt üks kord aastas me tegeleme sellega. Meediakasvatust, ma arvan, ei pea tegema alati niimoodi, et me planeerime nädala aega ette või kuu aega ette ja siis teeme seda meediakasvatust. Kui õpetaja on võtnud endale selle mõtte, et ta tahab lapsi viia meedia maailma, seda selgitada neile, müsteeriumit lahti harutada, siis tegelikult tal tuksub alati siin kuklas see mõte ja selle meediakasvatuse võib läbi viia ka täiesti ette planeerimatult, lihtsalt käid kuskil ja tekib see plõks, see seos ja sa viid selle lapse meediamaailma. Sa seostad selle konkreetse kas või mingisuguse loodusaine naksti meediamaailmaga. See meediakasvatus teostub meil üldõpetuse põhimõttel nii nagu kõik muu õpetus meie lasteaiast. Ta on sarnaselt mina ja keskkond valdkonnale nagu valdkondade ülesena, valdkondade vahelisena. Ta on lõimitud teistesse valdkondadesse. Võib teha eraldi meediategevusi, aga üldiselt on ikkagi meie majas tehtud siiamaani lõimitult neid tegevusi. Temaatika valitakse lapse igapäeva elust ja ümbritsevast maailmast. Täpselt nii nagu mu õpetus. See ei ole mitte midagi erilisemat. Mitte midagi ei pea rohkemat tegema, kui ainult mõtlema, mis on meedia, esitama endale selle küsimuse ja kuidas ma saan lapsele seda selgitada. Meediakasvatus samuti toetub elamuslikkusele. Jälle eelkõnelejad mainisid seda. Lapse isiklikele kogemustele. Iga uus kogemus lasteaias peaks toetuma vanale, juba läbitud ja õpetatud asjale. Et kui õpetaja tahab meediakasvatust teha, siis tegelikult ta näeb neid momente, mis lapsi köidavad. Täiesti näide eilsest lasteaia päevast. Lapsed mängisid tammetõrudega, loopisid neid üksteisele, mängisid, ma mõtlesin kohe sõda, mis seal ikka on ja läksin lähemalt uurima. Neil oli arvutimäng. Nad põhimõtteliselt siis mängisid nagu mingit värvimängu, kus pommitatakse seal värvikuulidega. Ja kui vanasti, rääkides jälle keskkonnast, minu ajal öeldi, et tahtsid mängust välja minna, öeldi tsurr, kõik. Mina olen mängust välja, minuga ärge enam arvestage. Siis tänapäeva laps ütleb game over. Ja nii oligi ja kõik mõistavad seda terminit. Samamoodi tuleb laps 4-aastane lasteaeda. Ennem kui tema lasteaia päev algab, siis ta veel ukse taga mängib viimased mängu osad sellest nutitelefonist, iPhone 5 ilmselt. Et rääkides seda, milline tehnoloogia on lastel käes, et siin ongi see moment, et kui õpetaja näeb selliseid väikseid nüansse, need on ühed kogemused lapsele. Ta saab seostada selle tavapärase lasteaia õppimise nende nüanssidega ja need kohe automaatselt kõnetavad lapsi. Rääkides lugudest, nagu ristmeedia kõneleja rääkis, tegime oma meediaprojektiga samamoodi, et tahtsime luua ühe loo koos lastega, mida siis animeerima hakata. Tulemuseks oli muidugi jälle taaskord arvutimäng, arvutimängu eeskujud, labürindid, surmalõksud, kõik muu. Lastel silmad põlevad peas, et kuidas kõik toimib siin elus nii äge. Kui õpetaja teab, mis lapsi huvitab, ta saab seostada taaskord selle tavapärase õppimise, selle keele arendamise, matemaatiliste oskuste arendamise sellise oskuse baasile. Ja loomulikult mänguline õppimine. Siin teistmoodi lasteaias üldse enam ei saa.
igavale õppimisele reageerivad lapsed praktiliselt kohe. Kui on mänguline õppimine, ei ole probleem lapsi kaasata. Mis siis meie meediakasvatuse sisu all mõtleme? Tutvumine siis meediavahendite ja nende sisuga. Ja seda ikka loomulikult lastele eakohaselt. Vestlused ja arutelud meediasisust, mis teevad selle sama filmi vaatamise meediakasvatuseks. Enese väljendamine meediavahendite kaudu. See on see, millega me püüdsime siis tegeleda meediakuul. See oli ka tegelikult õpetajatele, paljudele vägagi selline uus ja väljakutsuv kogemus. Aga nad said suurepäraselt hakkama ja ka tegelikult nii mõnegi õpetaja silmad särasid samamoodi nagu laste silmad. Kõiki meie meediategevusi saadab tegelikult üks baas küsimus. Mida laps sai teada meedia kohta? Kui me vaatame seda sama multifilmi, siis õpetaja küsib, mida laps saab teada meedia kohta selläbi. Et mida me siis teinud oleme? Siin on väikene killukene ainult nendest ettevõtmistest, mida oleme teinud. Oleme teinud ajalehti, ajakirju, raamatuid, täiesti tavalised asjad, mida tegelikult ka kõikides lasteaedades tehakse, ka nendes, kus meediakasvatust läbi ei viida. Aga jälle küsimus sinna, mis teeb selle raamatu tegemise meediakasvatuseks? Oleme teinud reklaame. Siin üleval pildi peal, kus on kaks tütarlast, reklaam koostöös kodudega. Lapsed tegid oma vanematega need reklaamplakatid. Laps peab teadma, mis on reklaamplakat, mis reklaam iseloomustab, miks reklaami tehakse, mis mõju ta avaldab. See on kõik see analüüsi osa. Ja teine laps viib läbi intervjuud. Ehk siis jälle üks viis meediakasvatust selgitada. Kuidas maailmas asjad toimivad, kuidas luuakse üks lugu ja kuidas keegi räägib oma mõtteid, oma arvamust ja manipuleerib auditooriumiga. Siin tehakse animatsiooni fotoaparaadiga. Animatsioon on üks suur ettevõtmine, aga ma väga tunnustan neid õpetajaid, kes võtavad selle ette ja julgevad seda teha. Ja animatsioon on suurepärane viis integreerida absoluutselt kogu õpetus, mida lasteaias on võimalik teha. Kõik ainevaldkonnad, alustades seal emakeelest, matemaatikast, kunstist, liikumisest, kõik on võimalik sinna panna. Tuleb leida ainult see õige animatsiooni liik. Ma ise olen ka neid mitmeid teinud ja läbi proovinud, tean, millest räägin. Oleme teinud fotojahte lasteaia oma ruumides ja väljaspool lasteaeda. Käisime ka Tallinna vanalinnas fotojahti, nii öelda fotosid jahtimas. Ja fotojaht muidugi jälle taaskord ei piirdu ainult fotode tegemisega, vaid see on ainult üks etapp kogu protsessist. Edasi läheb juba fotode analüüs, rääkides siin, nagu eeskõnele jälle ma püüdsin neid kilde valgusest, kui oluline on video juures valgus. Ka foto juures on oluline valgus, suumimine, võtte suund ülevalt alla, alt ülesse, kõik sellised asjad saab ära teha. Väiksemates rühmades tehakse televisiooni saateid, mängitakse meediamänge seal televiisoris. Seoses fotodega ja fotoanalüüsiga oleme teinud ka digiraamatuid. Ma usun, et mõni teab, millest ma räägin. Mis see on suurepärane viis. Jälle lastele reaalselt näidata, kuidas liigub üks pilt ühest kohast teise fotoaparaadist arvutisse, arvutist kuskile keskkonda liikuma. Oleme seal juures salvestanud helisid. Nii mikrofoniga, diktofoniga, mobiiltelefoniga. Oleme kasutanud seda tehnoloogiat, mida siis nii-öelda lasteaia laps on võimeline kasutama. Ja rääkides nüüd fotoaparaadist, siis see vist ei ole enam mitte midagi sellist müstilist. Nende fotojahtide käigus, mis me oleme teinud, ei ole purunenud mitte ühtegi kaamerat. Ja kaameraid on olnud ka päris häid, mis on lastele kätte antud.
et rääkides taaskord tehnoloogiast, millega lapsed kodudes kokku puutuvad. Oma magistritööga seoses intervjueerisin koolieelikuid ja kui ma eelkõnelejat just siin kuulasin selles, kui ta rääkis, et on võimalik YouTube'is ise videosid teha, siis tegelikult intervjuudest tuligi välja, et ka koolieelik teeb juba ise videosid. Aga kas õpetaja seda teab? Ja kas ta tahabki seda teada üldse? Sest tegelikult, kui õpetaja juba teab, siis ta peaks nagu midagi hakkama ette võtma selles suunas, selle teadmisega midagi peale hakkama. Nii, ma usun, et ma nii enam vähem nimetasin kõik asjad ära, aga kui midagi jäi ka siin nimetamata, mida me teinud oleme, ei ole ka seda vähe, mida ma jõudsin ära nimetada. Oma meediakasvatuse käigus oleme saanud teada, et tegelikult meediakasvatust võib läbi viia juba sõimerühmas. Mina ise alustasin 2-3 aastastega. See ei ole selline meediakasvatus, nagu te võib-olla kohe mõtlete, et meedia ja kasvatus, vaid tegelikult see on eeltöö. Ja meediakasvatuse jaoks peetakse kõige paremaks vanuseks alates sealt 4-5, kus siis, kuna meediakasvatuse võtme meetodiks ikkagi peetakse arutelusid ja vestlusi, siis see vanus on niisugune, kus lapse kognitiivsed võimed on juba jõudnud tasemele, mis siis lubavad viia läbi selliseid sisukaid vestlusi. Aga eeltööd saab tegema hakata juba sõimes, kas või selle samade sõnade õppimisega. Mida mingi sõna tähendab meediaruumis? Samamoodi saame mängida läbi meediategevusi väga lihtsalt ja väga primitiivselt, aga see on eeltöö. Ei ole niimoodi lasteaias, et sõimerühmas me ei tee midagi ja koolieelikute rühmas järsku meil on jube teadlikud lapsed. Selle 4 aasta kogemusega võin öelda ja viies läbi erinevaid intervjuusid koolieelikutega. Rühmad, kus on tehtud meediakasvatust, nende vestlused on hoopis teistsugused kui rühmades, kus seda ei ole tehtud. Ja kõik saab alguse sõnavarast. Kui laps ei oskagi väljendada, mida ta on näinud, mida ta on kuulnud, siis on väga raske õpetajal sisukat vestlust läbi viia. Jõudsime ka järeldusele, et nutikalt esitatud küsimused annavad targad vastused. Ehk siis arutame lahti seda müsteeriumi nutikate küsimustega ja laste vastused on vägagi targad ja andekad. Ja targad vastused loovad omakorda teadlikud lapsed ja just nimelt meediateadlikud, kui küsimused on suunatud meediamüsteeriumisse. Ma arvan isiklikult, et pole olemas üksid võimatuid unistusi. Peab lihtsalt oskama unistada. Ja kui ma praegu mõtlen ja küsin teie käest, et mida see minu esitlus räägib meediakasvatusest kui sellisest, siis võiks öelda, et ühe väikese lasteaia tegemised jääksid ühe lasteaia piiridesse, aga tänu tehnoloogiale saate sellest teie osa ja saavad ka võib-olla teised, kes seda tehnoloogia abil saavad internetist vaadata. See oli hea reklaam ja hea võimalus mulle. Aitäh kuulamast!